Yuyari. Kawsaypika punllantami yuyarina kanchik. Diospak shimita alli uyashpa kunanpish yuyarishunchik. Kikin ungurishka kashpaka hampikpakmanmi rinkiman. Hampik kikinta ayudana kashkata kutinllatik alli tukunkapaq. Kikinpak wasipi yaku tubo pakirikpika chayta yachaktami kayankimun allichishpakuchun. Kikinpak carro bullata rurakukpika kikinka yachankimi shuk mecánicota ministishkata paymi kikinpak carrotaka allichitukun. Shinakakpipish ñukanchik kay mundo kay pacha puñirishpa shina urmakukpika imatati ruranchik. Pitik ayudanka ñukanchik llaqtapi tukuylaya llakikuna shamushkataka. Tukikunami kayta chayta yuyankuna. Shinapish shuk kutichishkaka mana tiyanchu. Shinapish ñukanchikka manatij kungarinachu kanchik. Kayshina shuk llakika kikinta ñukata ayudankapakmi. Llakikunaka tukuylayami shamun. Kaytukunmi kullkipi yallitij llakikuna, apanakuykunapi llakikuna, social partipi llakikuna, trabajopi kikinpak ima profesionpi llakikuna shamuytukun. Tukuy kayka shuklayaka muspachikmi, shuklayaka imata mana ruraytukuypakmi. Shinakakpika imatati rurashun, imata runata ñukanchik mana yachashpaka. Chaypakka convidanimi ya Diospak shimipi rikushun shuk parlashkata. Segundo libro de Crónicas, capítulo 20 man rishun. Kay hatunmanta Josafatmi shuk hatun problemata charirka. Kunan kikinpish ñukapish kay llakikunata ima problemakunata chimbapurakuytukunchik, imata runata mana yachanchik, chaypi kikin ñuka imatati rurashun. Chaytami kaypi parlan rikuchin. Verso 2pi kayta nin. Chaytaka shuktakkunami Josafatmanka kashna nishpa willakrirkakuna. Kachisapa kucha chimbanikmantapish Siria llaqtamantapish mari kanwan makanakunkapak yallitij achkakuna shamushka. Tukuy paykunaka Hasesom Tamar nishka Engadi pueblopimi tiyakunkuna nishpami willarkakuna. Rikunchikmi manchanayaq hintikunami shamurkakuna nin. Paykunaka wichkashkashina karka ña imata mana ruypaq karka yallitik sinchimi karka. Chaymi karka shuk hatun crisis, shuk hatun problema, shuk hatun llaki. Chay llakimi waqtakuq shina karka tukuy ladumanta. Urata rikun llaki, hanaqta rikun llaki, kay shuk ladota rikun llaki. Tukuy muyunchishka shinami karka. Y chayshina llakikuna shamukpika tukuykuna llatikmi musparita kallarinchik. Ñukanchik yuyaykunapi ashtawantikka chaymanchay imatapish ruwachichunmi sakinchik.
Chaymanchaymi ñukanchiktaka mandan imata runata. Verso 3 nin, chayta willakpika Josafatka manchashpami mandak Diosman willankapaq shunquwantaq llakirirka. Chashna llakirishpa tukuy Judá llaqtapi kawsaqkunamanmi mana mikushpa Diosta mañachun willaqkunata kacharka. Hatun llaki hatun crisispika tukuykunami manchanchik, tukuykunapaqmi musparina shamun. Y wakinpika chay musparishka yuykuna imata runata mandachunmi sakinchik ñukanchik kawsaypi. Josafatka mancharkami y chay problemataka imashina mana payka allichi pudirkachu. Imalaya mana allichipaqmi karka. Y kaymi karka shuk hatun enemigo nitukunchik. Kunan imashinami shuk enemigo tacharinchik. Kunan kay punllakunapi chay kuru shina. Pero rikunchik kay verso 3 pikanin Josafat imata roskata. Josafatka Diosta mi maskarka. Paypak llakikunapika Diosmanmi paypak ñawita churarka. Y chaytami ñukanchikpish ruanakanchik. Ninmi verso 3 pika paypak ñawita Diospi churarka. Y yacharkami kay problemataka allichi tukuskata Diosa. Mana pishuktik pudrikachu allichinata, chimbapuranata chay llakita chay problemata. Chaymantami Josafatka Diosta maskarka, Diosta rikurka. Kay punllakunapi tukuy hintikunami rimakun ya Diosmanta. Hatun mandajkuna, charikuna, waqchakuna, tukuykunami mandak Diosta maskakunkuna, mandak Diosmanta rimakunkuna, krinamanta rimakunkuna, krikawsaymanta rimankuna, Jesucristomanta rimakunkuna, kay medios de comunicación nishkakunapipis Diosta mañakunkuna, Diospaq shimita willakunkuna, rikuchikunkuna, tukuykunami Diosta maskakunkuna. Imamanta kay hatun llakipi kashkamanta y kay hatun llakitaka imashina mana chimbapuraypi kashkamanta. Kayka kunan kay punlla ñukanchikpaqpish achikllami kan. Charinchikmi shuk problema. Y chay problemaka hatunmi kan. Chay problemaka mana hawalla chimbapuraypaqchu. Mana pudishunchu ñukanchik kayta chimbapuranata. Mana pudishkakunachu. Tukuykuna llatikmi charinchik. Ñukanchik kikin juruta charinchik. Y chay jurumi ñukanchik kawsaypika anchata llakichishka. Hatun llakita rurashka, hatun llakiman pushashka. Kikin ñuka riqsirina kanchik chay llakipi kashkata. Y chay llakitaka mana ñukanchik allichipudinchik. Ñukanchik yuyashkanchik ima llaki ima problemakunata allichinata ashtawan llakita rurashkanchik. Ashtawan ñukanchikka hutkupi wasikushpa shina katishkanchik. Allichinata yuyashpapish, sukshinata yuyashpapish, allichinapaq randika, allitukunapaq randika, ashtawan llakitukushpa, ashtawan anchayashpa katik shinami tukushka, achka kikinpaq ñukapaq problemakuna. Shinapish rikunchik Josafatka mandak Diostami maskarka. Mandak Diosman paypaq problemataka aparka. Verso 4 penin. Kallaripika mandak Josafat maskarka ya Diosta, pero mana paylla rikurka entenderka mana hatun mandakpaqlla karka problemaka sino tukuykunapaq. Chashna willakpika Judá llaqtapi kawsaqkunaka tandanakushpami mandak Diostaka ayudaway nishpa mañarkakuna. Shinallataj tukuy Judá llaqta pueblokunapi kawsaqkunapishmi mandak Diostaka ayudaway nishpa mañankapaq Jerusalenman shamurkakuna. Paykunapaq ñawpapichi hatun problemapika Josafatka Diospaqmanmi tigrarka. Mana paylla tukuy gentikuna tandanakurkakuna shukyuy tukurka mandak Diosta ayudaway nishpa mañankapaq. Tukuykunami Diosta mashkanakanchik. Tukuykunami Diosta ayudaway nishpa mañanakanchik. Rikunchik kay verso 4 pinin tandachirka nin Diosta mashkankapaq, Diosta mañankapaq. Y nin chinallatik Judá llaqtamanta, Jerusalén llaqtamanta shamurkakuna nin Diosta mashkankapaq. Tukuykuna ayunashun nirkakuna. Y chaytami kunanpish ñukanchik ministinchik. Y chayta ruskakunami achkakuna. Rushkanchikmi chayta achkakuna kay punllakunapi. Kaypi kutin baligmi kan ñukanchik kayta allichina kallaripika. Y chaytami ya Dios shuyan y chaytami mañarka. Y chaymi kan kikin ñuka Dioswan alli kan. Kallaripi kikin ñuka mandak Dioswanmi alli kanakanchik. Chaypimi ñukanchik ayunashka, ñukanchik mañashka, balishka kanga, kasushka kanga, mana kakpika yangallami kanga. Kay capítulo 20 pi rikunchik shuk hatun problema hawa. Y kay problemata allichinkapaqka rikuna kanchik imatati rurarka capítulo 19 pi. Dioswan alli tukuchunmi yuyachirka pusharka Josafat mandajka. Gentikunami Diosmanta laduyashka karka, Diosta kungarishka karka. Chaymantami Josafatka capítulo 19 pika tukuy gentikunata Diosman tigrachin. Y chaytami kunanpish kikin ñuka ruanakanchik. Pushakuna, liderkuna, yayakuna, ñukanchik wawakunata, ñukanchik familiata Diospaqman tigrachishun, Diospaqman kutin pushashun. Nin Diospaqshimi Josafatka
Jerusalén pueblo pimi causarca, shina kashpapish, Berseba pueblo manta pacha, Efraín urkukamami, tukuy Judá llaqtapi causaqkunata rikushpa purihkarka, chashna purishpami, paykunapaq ñawpa yayakunata mandak Diosman kutirichun yachachik karka. Chaymi rikuytukunchik Dios kutichishkata, chaymi rikuytukunchik Dios ayudashkata. Capítulo 20, paykunapaq hatun problema pika. Ñukanchikta Dios uyachun nishpaka, kallaripika, kikin ñukami Dioswan alli kanakanchik. Kikinka ayunaytukunki, kikinka Diosta mañaytukunki, kikinka iglesiaman puritukunki, kikinka ima ministerio pikaytukunki. Shinapish ya Dioswan mana alli kashpaka, yankami kanga tukikan imata ruashka. Ñukanchik charishkanchikmi achka problemakunata tukikunallatik. Shinapish chay problemakunata allichichunka Dioswanmi kallarina kanchik. Paypaqshimi mantigrashun. Ya Diosmi kayakun tukikunallatatik. Ñukapaqman kutirichik. Ñukapaqman shamuychik nikun ya Dios tukikunata imana yayakunallata, mana yuyikkunallata, mana pushaqkunallata, sino tukuykunata, wawakunatapish, familiakunata. Chashna kutin ñukanchikpaq randi Dios shayarichun. Capítulo 20, verso 13 penin. Tukuy Judá llaqtapi kawsaqkunami mandak Diospaq ñawpaqpi paykunapaq warmikunandi, uchilla wawakunandi, hatun wamrakunandi shayakurkakuna. Shuktik shimikunapika nitukunchik, chay llakika karkami tukuykunapaq. Chay llakika tukuykunatami llakichikrina karka y chaymanta tukuykuna Diospaqman kuchuyana karka, Diospaqman kutirina karka y Diosta mañana karka. Kay punllakunapi ñukanchik hatun llaki punllakunapimi kanchik. Chay kuru llakichikushkamanta sinchita waqtakuq shina kan. Urata rikunchik, hanaqta rikunchik, kay ladota rikunchik, ora ladota rikunchik, tukuy lado mantami llapikuq shina ashtawan llakichikun kay kuruka. Tukuy ñukanchik Ecuador llaqtapi y tukuy kay mundo enteropi. Y chaymantami ñukanchikka ministinchik kay punllakunapi waykashpa Diosta roganata, waykashpa Diosta kaparinata, waykashpa Dioswan allitukunata y chaymantaka shukyuy tandanakunkapaq kaparingapaq yayito ayudawi ninkapaq. Chaymantami kay punllakunapika iglesiaskunapi ayunakushkanchik. Imakunata sakishpa ñukanchik payta mashkana. Shuk tiemputa chikanchina ñukanchik ya Dioswan rimankapaq. Pay rimashkata uyankapaq paypaq shimita paskashpa paypaq shimita rikushpa. Dios wakillichun, Dios harkachun ñukanchik ayllukunata, ñukanchik familiakunata. Mañakunchikmi ñukanchik llaqtata alliyachichun hambichunmi shuyakunchik. Chay llakimanta chay kurumanta. Mañakunchikmi shuk yachaqkuna chay hambiqkuna, shuk hambita tarichunkuna. Kay unguy ama ashtawan mirashpa katichun, ama llakichishpa katichun tukuy llaqtakunapi. Shinashpaka ya Diostami kaparina kanchik, ya Diostami mashkana kanchik, tandanakushka kriqkuna. Diospaqshimi Bibliapi rikuchikun, tukuykuna tandanakurka, uchilla wawakunamanta kallarishpa. Tukuykuna kunan kay punllakunapish Diospaqman kutirina kanchik, tukuykunami kaparina kanchik, mañana kanchik, rogana kanchik, Dios ayudachun. Pero chaypaqka kallaripika kikin ñukami Diospaqman kutirina kani, Dioswan allitukuna kani. Rikunchik verso 12 pinin, ñukanchik Dioslla paykuna chashna rurashkamantaka kan llakichiyari. Chay tukuy achkakunami ñukanchikwanka makanakunkapaq shamushkakuna. Ñukanchikka chay tukuykunawanka mana shayari tukunchikchu, imatapish mana ruray tukunchikchu, ashtawanpish kanllatami chaparakunchik nirkami. Ari mana kaparina, mana kayanachu kanchik kunan kay rato imata mana ruray tukushkallamanta, imata runata mana yachashkallamanta. Y a Diosllatami kaparina kanchik, y a Diosllatami nina kanchik, ayudawi ña ñukanchikka mana pudinchikka. Kanllatami chaparanchik, kanllatami shuyanchik nishpa mari ayunana kanchik Diospaq ayudata chaskinkapaq ñukanchik llakikunapi, ñukanchik problemakunapi. Mayjantik mana munanchikman, ñukanchik makipi tukuyta charinata. Pitik mana munanchikman, tukuy imakunapish alli lluqsikuchun. Shinapish kaywanka Dioska yachachikun, Dioska rikuchikunmi payta ministishkata. Ñawpa killakunaka, ñawpa watakunaka, gentikunaka kawsashkami yuyashpa paykunallatik tukuy imatapish chimba puray tukushkata. Diosta mana ministishkata. Pero kay punllakunapimi rikukunchik tukuykuna ñukanchikllaka mashna yachaq, mashna chariq, mashna preparado, mashna tecnologiawanpish imashina mana lluqsitukushkata, imashina mana chimba puray tukushkata. Y a Diosmi kayshina llakikunata, kayshina pruebaskunata kachan kanpaq kawsaypi ñuka kawsaypi y tukuy iglesia tukuy intikunapish yuyarinkapaq ñukanchikllaka mana pudinchikchu. Diostami ministinchik, payllami allichinga ima llakikuna, ima problemakunatapish. Chaypa washaka rikunchikmi Dios kikinman ñukaman
kay kimsa rurikunata ñukanchik makipi churashka chay llakikunamanta llukshinkapaq y kaytami ñukanchik ukupana kanchik Diosta mañana y a Diospaqshimi shinallatik Diosta alabana. Verso 5 pi rikunchik ñukanchikman Dios kushka shuk recurso chaymi kan Diosta mañana. Josafatka Judá llaqtamanta shamushpa tandanakushkakunapaq ñawpaqpimi Jerusalenllapitaq kawsaqkunapaq ñawpaqpipishmi mandaq Diospaq wasi muyundik patiopi shayarirka. Y a Diostaka mañayta kallarirkami payta allinishpa. Chaytami charina kan ñukanchik mañaykunapika. Kallarinmi Diosta mañashpa Diospi kashkata rimashpa. Paypaq podermanta, payka hatun Dios kashkamanta, payka sumaq kashkamanta, payka tukuy kay mundota hawapachata kay pachata mandaq kashkata, payka tukuy hatun mandaqkunapaqpish hatun mandaq kashkata, chaytami rimashpa kallarin Josafat Diosta mañashpaka. Y chaytami rikunakanchik chayshina kunan kay punllakunapish ñukanchik mañankapaq. Mana tiyanchu shuk hatun problema ñukanchik kawsaq Diosta ashtawan hatunka. Mana tiyanchu shuk problema ñukanchik Diosta ladomun churaytukuqka. Mana tiyanchu shuk hatun enemigo ñukanchik Diosta mishaypaq kaqka. Y a Diosmi hatunmanta, y a Diosmi tukuyta ruraytukuq. Chaymanta Josafatka Diosta mañashpaka nitukuni atirin imanishpa. Ñuka Dioska tukuyta ruraq, ñuka Dioska tukuyta mishaq, ñuka Dioska tukuypaq hawapi kaq. Ñukanchikka yuypi charina kanchik pitik ñukanchik Dioska. Imatatik payka ruraytukun, imatatik rurashka. Shuk hatun llaki, shuk hatun problema paq chawpipi, shuk hatun juru paq chawpipika, tukuy ladopi llakichikunpika, tukuyta ruraytukuq hatun Dios, tukuyta paypaq makipi charikuq Diostami charinchik. Chaymantami ñukanchikka humillarishpa, kungurishpa y a Diostaka mañana kanchik. Kaparinkapaq, rugankapaq, hawapachamanta Dios ñukanchik llakita ñukanchik problemata pay chimpapurachun. Ñukanchikka chay llakikunawanka mana kasunka. Chaymantami balikan ñukanchikka humillarina, kungurina y chashna kaparinkapaq, mañankapaq y a Dios ayudaway nishpa. Chaypu washaka rikuytukunchik Diosta chayshina humillarishpa, riksirishpa shunkumanta payta kaparikpi payta mañakpika Diosmi kutichin, Diosmi paypaqshimiwan riman. Chaymantami maybalik kan kunan kay punllakunapipish ñukanchik kallaripika Diosta mañana, pero chaypaq washaka Diospaqshimi tapaskana. Diospaqshimiwanmi Bibliawanmi ya Dioska rimanka ñukanchikmanka. Sakishun uyanata shuktikkuna manapish imata yachaqkuna kayta chayta nishkata. Diosta mañashka washaka kay shimitami chaskin Diosmanta willaq parlashkata rimashkata. Imatati nin kay verso 14 pi Zacariaspaq churi Jaasielpish chaypimi karka. Zacariaspaq yayaka Benayami karka. Benayapaq yayaka Jehielmi karka. Jehielpaq yayaka Mataniasmi karka. Payka Asafat shuti Levitapaq wawapurami karka. Chay Jaasieltami chay tandanakuypika mandaq Diospaq espiritu hapirka. Chaymantami kashnanirka. Tukuy Judá llaqtapi kawsaqkunapish, kay Jerusalenpi kawsaqkunapish, kan hatunta mandaq Josafatpish kayta uyaychik. Mandaq Dioska kashnami nin, chay tukuy achkakunata rikushpapish ama manchaychikchu, ama chukchuychikchu. Kay makanakuypika mana kankuna makanakuq rinkichikchu, ñuka mari makanakuq rini. Paykunawan shayarinaman kaya uriyankichik. Paykunaka sis nishka wichitami wichiyankakuna. Jeruel shuti shitashka pamba uranik waykukunapimi tupankichik. Kunanpika mana kankuna makanakuna kankichikchu. Ashtawanpish kasilla shuyankichiklla. Chashnami ñukatak kankunata kishpichikta rikunkichik. Judá llaqtapi kawsaqkunapish, Jerusalenpi kawsaqkunapish ama manchaychikchu, ama washayaychikchu. Kayatak tupanaman llukshichik. Mandaq Dios ñukatakmi kankunawan kasha ninmi nirkami. Riki kaypika Dios imanishkata willaqmi nikun mishankimi, ama manchaychu. Verso 20 pshinin, chay kayandik tutamanta hatarishpaka, Judá llaqtamanta tandanakushkakunandik, Jerusalenpi kawsaqkunandikmi Josafattaka Tekoa shuti shitashka pambaman rirka. Chayman rishpami payka shayarishpa kashna nirka. Judá llaqtamanta tandanakushkakunapish, Jerusalenpi kawsaqkunapish uyaychik. Kankunata mandaq Tayta Diospi shunkuta churaychik. Ima mana tukunkichikchu. Pay imanishkata willaqkuna willashkatapish krichik mishankichiktaqmi nirkami. Tukuykunapaq yachashkami kay punllakunapika ñukanchikka Dios rimashka shimikunatami ministinchik uyanata. Dios imanishkata willaqkunata uyaychik kasuta ruraychik krichik nirkami. Chay punllakunapika Dios imanishkata willaqkunaka
yanganchishkami karka, mana chaskishkakunachu karka. Kashna llaki punllakunapi hatun problemakuna chawpipika mana allitami willanamun shamuqkuna karka. Chaymantami paykunaka mana chaskishunirkakuna. Chaymantami chay punlla gentikunaka yanganchirkakuna Dios imanishkata willaqkunataka. Paykunaka ñukanchik shinallati uyashunirka alli nishkata mishankichikmi pudinkichikmi ama manchichaytam uyashunirka animachishka shimikunata. Diosmi allichinga tukuyta. Shinapish rikuytukunchik kaypika Diosmi nirka ama manchichikchu. Kay kutinka mana kankunachu makanakuna kankichik kankunaka kasiklla rikunallami kankichik. Chaymantami nin Dios imanishkata willaqkunata krichik kasuta ruraychik. Kay manchachik punllakunapika Diospakshimi ñukanchiktaka kushichinga, Diospakshimi ñukanchiktaka animachinga. Chaymantami nikun 1 de Tesalonicenses capítulo 5, 20 pipish Dios imanishkata willaqkunataka ama yanganchichikchu. Kay punllakunapika ñukanchikka ashtawan chay científicokunatami uyashuninchik, ashtawan chay pushaqkunatachari uyakunchik, politicokunata uyakunchik, paykunata uyanapaq randika, paykunata kasukunapaq randika, Diospaq shimitami uyanakanchik. Diospaq shimita willashkata chaskishun, uyashun. Kay punllakunapi ya Dios atigmi pay aqllashka karikunawan parlakun willakun ya Diospaq shimita y Diospaq shimitami kikinka uyanata ministingi, rizanata ministingi. Shinapish Dioska rimarkami paykuna Diosta mañashka washa. Chaypaq washaka kallaripi nikurkanchik Diosta mañana. Chaypaq washa nikunchik paypaq shimita charinchik, paypaq shimita rikunakanchik. Katikpika charinchikmi Diosta alaban. Josafatka yuyachinmi Diosta alabashun nishpa. Kayarkami tandachirkami rikunchik verso 18 pi y a Diospa ñawpaqpi adoranata, alabanata, allininata kallarinkuna. Rikunchik verso 19 pipish chayshinallati Diosta alabarkakuna shayarishpa. Verso 21 pipish rimakunkuna cantarkakuna y a Diosta. Rikuytukunchik churanakunatapish alli uniformaditos alabashkatanikun verso 22 pika. Rikuytukunchik kallarirkakuna Diosta cantanata, Diosta alabanata. Y chaymantaka Diosatigmi paykunapaq enemigo, paykunata llakchinamun shamuqkunataka tukuy llakichirka, tukuy urmachirka. Shuktak shimikunapika nitukunchik ñukanchik problemawan kashpa Diosta alabashkami chikanta rurarka. Llakimi karka imashina mana allichipunmi karka, pero shinapish rikunchik Diosta alabashka allichirka. Diosta alabashkawan misharka. Kallaripika Diosta mañarka, chaypuwashaka Diospaq shimita rikurka y chaypuwasha rikuytukunchik Diosta alabayta kallarirkakuna. Y chayshinallati kay punllakunapipish achkakuna ñukanchikka qijarikunapak randi, huchachikunapaq randika Diosta alabayta kallarishun. Kallaripika mañashun. Chaypuwashaka Diospaq shimita rikushun, uyashun Dios rimashkata, chinallatik amatik kungarishun Diosta alabanata, Diosta pagininata. Maybalgimi kan Diosta alabana, Diosta paginina, poder, autoridad mi tiyan Diosta alabana pi. Diosta alabana mi ñukanchik shungu, ñukanchik yuyipi musuyachinga, payta alliningapaq, kringapaq. Chaymantami ya Diospaq shimipi salmista Davidpish convidan Salmo 34 pi nishpa Diosta ñukawan hatun yachichik, paypaq shutita allinishunchik nishpa kayakun. Kaypika rimakunmi Diosmi ashtawan hatun, kikinpaq ñukapaq problemata yalli. Chaymanta payta alabashun, payta paginishun, shinallatik ama kungarishun. Manarik problemaka alli tukurkachu. Problemaka chaypimi karka, pero shinapish Diosta alabayta kallarikpi Dios kutichirka, Dios problemata allichirka. Shinallatik ñukanchik kantashpaka nikunchikpish mari Diosmi ashtawan poderta charin. Mana ñukanchikpaqchu makanakuyka, sino Diospaqmi makanakuyka. Hatun llaki hatun problemataka kikinllatik ñukallatikka mana chimbapuraytukunchikchu. Diosmi ñukanchikpaq randi shayaritukun. Chaymantami kikin ñukaka Diosta alabayta kallarina kanchik. Kikinka ninki chari ñuka problemaka manari ansunka. Chaypi mari problemaka todavía, chaypi mari llakika todavía. Chashnami karka kay Josafat runapaqpish y tuki chay gentikunapaqpish. Chaypimi karka shamukurkakunami chay ejércitukuna makanakunamun llakichinaman. Manari allitukurkachu problemaka shinakaqpipish. Manari chay problema kikinpaq allitukukpipish. Chay problema katikpipish y a Diosta alabay, y a Diosta pagini. Kan alabayta kallarikpi, kan Diosta kantakpika, chay problemataka payllatik allichingallami. Pero ñukanchik payta alabakukpi, payta ñukanchik kantakukpi, payta ñukanchik Dios solo paginikukpi. Diospaq shimi Bibliapi rikuytukunchik, imashina y a Dios achkakutin, mana ministirka hintikuna imata rurachun Diosatik tukuyta rurarka. Diosmi kishpichirka, tawkakutin, y chayta ñukanchik yurina kanchik kunan kay punllakunapish.
hatun mama kuchata imashina paskarka Israel pueblo pasachun. Shinallatik rikuitukunchik Jericó llaqtapi imashina Diosta alabarkakuna, imashina Diosta cantarkakuna. Y chaypika tukuy chay Jericó llaqtapi hatun pirkakunapish libre ñuturirka, libre urmarka. Chinakakpika kikin ñuka Diosta alabayta kallarishun. Mana chari kay rato rikunchik ñukanchik problema alli tukuskata, ñukanchik problema laduyashkata anchuskata, pero shinapish alabayta kallarishun. Alabashpaka rikuitukushunmi Dios trabajashkata, Dios obrashkata. Rikuitukunchik shinallatik Apóstol Pablo pish Silas pish cárcelpi tiyakurkakuna. Dios pakshimita willakushkamanta, Dios pakshimita predikakushkamanta paykunataka preso churarka, preso tiyakushpa cárcelpi kashpa, quejarinapaq randi, huchachinapaq randi, imamanta ñukanchik kashna tukunchik ninapaq randika, rikunchikmi paykunaka y a Diosta alabayta, cantayta kallarirkakuna. Cantayta kallarikpika pampachukshurka y tukuy chay pungukuna paskarirka, charirka shuk oportunidad. Jesucristo manta alli willayta parlankapaq willankapaqpish chay cárcelta cuidaq runaman. Ñukanchik Diosta alabashun, ñukanchik Diosta paginishun, ñukanchik Diosta cantashun. Chaytami ministinchik kay punllakuna runata. Tukimanta yallika kaykunata yurishun kay punllakunapi. Paymi ñukanchikman kushka Diosta mañay tukuyta. Diosta mañashun, kaparishun, rugashun, mañashun, ayunashun. Shinallatik Diospakshimi mantigrashun, Diospakshimita rizashun, Diospakshimipi rimashkata uyashun, Dioska rimangami Diospakshimiwan, Diospakshimi nishkata kasushun chaypimi Dios rimanga. Shinallatik chay pugashaka alabashun, cantayta kallarishun, y a Diosta alabanapika podermi tiyan. Chayta chinakakpika ñukanchik makipi micharinchik wiyakkuna. Tukuchinkapaqka nisha nini, y a Diosmi ñukanchikpaqka kay kawsaypaqka ashtawan hatun regalo, ashtawan hatun convidayta charin. Chaymi kan achka sumaq yallitik alaja kawsay, tukuy sumaq kawsaymi kan. Chaytaka achkakunami manarik charin. Chaymantami kikin ñuka chay sumaq kawsay, wiñi kawsay, alli kawsayta charishpaka shuktikkunaman parlana kanchik, shuktikkunaman yachaqchachina kanchik. Diosmi chaytaka allichitukun kunanllatik. Kikin chay sumaq, chay alli kawsayta mana charishpaka kunanllatik allichitukunki. Jesucristomi kawsayta kushanin, y a Diospakshimi Bibliapika nikunmi, churita charikka kawsayta charinmi, churita charikka achikluspimi kawsanga, churita charikka wiñi kawsaytami charinga. Kuchakunata perdonashkami kanga, hawa pachaman ritukungami, wiñi kawsayta charitukungami. Cristo Jesús ñukanchikwanmi kanga, kay mundo kay pachapi kawsashka kama, ñawpaqman katitukuchun, y a Diospaq munaypi, y a Diospaq voluntadpi. Tukuy chaytami y a Dioska kikinman ñukaman kushanin, imata mana mañashpalla. Imashinati kutin kaytaka paqtashun, Jesucristo paqman kuchuyay. Paypi kri, paymi tukuyta rurarka, kikin wiñi kawsayta charitukuchun, kikin perdonashka kay tukuchun, kikin kishpirishka kay tukuchunka. Wiñi kawsayta charinkapaqka mana kanchu trabajana kanki, mana kanchu ganana kanki, mana kanchu kan iglesiaman purishkamanta, mana chaytaka chashna paqtay tukunkichu. Cristo Jesusllami kanmanka wiñi kawsayta kushanin, chaymanta Diosta mañashun. Kishpichi Jesús, yachanimi huchayuq runa kashkata, chaymanta ñukallatikka mana kishpiri tukunichu. Ñukamanka convidashaninkimi wiñi kawsayta, ñuka huchapaq randi. Chaymantami ñuka huchataka kanpaq cruz chakipi churani. Krinimi kan ñuka huchamanta wañushkata ñukapaq randi wañushkata, y chaymanta kunanka chaskini kan kushanishka wiñi kawsayta. Krini ñukaman chay wiñi kawsaytakuna kashkata. Kanpaqman shamukpika wiñi kawsayta kushami nishkankimi, chaytami kunanllatik chaskini. Dios lo pague mushuk kishpirinata ñukaman kushkamanta. Jesús pakshutipi chashnakachun. Dios bendeciachun. Uyashkankimi yuyari. Astawan yachankapaqqa kishkay. jmchuki@hotmail.com correo electrónico man. Yuyari, shungupi Cristota charishpaka Tukuytami charinki. Pay illaqqa imata mana charinkichu.